Chelo raver nang kaike. Nang pen ne kachinghon. Tera, nanglitum ta chini tahai lo mane. Are pini lapu lason ya lo ho. Ilitum YouTube channel akimi kanghu pen isi vlog lam aja. So, music video kaselam pon tu masi. Kadokave ta nangcherap tu lut lapu ya lo. YouTube channel abang ke, pini YouTube channel lapuson lo. Nangke alun amen labang ke Nang Pen Ne, neli masi kelun lo, Kangsa, lapen neli lapuson ya. Masi kacharli lang, direction, mane script lahai ta neli si kacharli pu ya hai. Lapen la camera. Kacharli mane thek thek ta sita hai. Mane anu si pa bihon pu ya la. Kabol-i. Ilitum non la Rupini YouTube channel along pen itum pin an kacharli pon lahai kanghu pon lapu ta tu. Isi non ilitum 1 month aphi pon ta complete lo te ilitum la studio. Lun kelun adim ta medak. Anjang laso along hedi. Ilitum inghu ponpo. Pen kadokave mane mesen aphan klem ponpo ansi lun lam masi thangji aphan. Non la pini abang ke music album kabonai lapu la hai. Masi neli nangtum aphan chini ponpo. Lapu chiparjan abang Jason lo, lapu chiparjan abangpi. Sangka, dei. Lapu lo, lasi. Kadokave ta Rupini YouTube channel aphan support mate cherap kum sining thelo. Lasi la-an lapuson ya lo neli kelam ni the oye masi. Chok, chok. Pini nangtum ka shooting pon album amen thanji ma? Album amen labang ke nelitum alun amen masi bi pon kok he. Mane, lapu ya lo. Nang Pen Ne Kachinghon. So, hoi. Nang pen latum kachinghon, mane latum kachinghon. Laso album ke shooting mentu pen dong pangcheng pon di? Nelitum pini si pai pangcheng la. Kepajutji ke mentu an ne? Kepajut abang ke nelitum apor nangkok di apot. Nithom niphli lapuson. Lapuson nangkok. Kalang ma. Tangte nangli labangso album ke acting along ko-an nangli ning arong? Neli ning karong abang ke lapu lo, thekpik lo, athe nelitum sitame kacheparjan dun pusitame lapu-an kethek ta kalilang, lapen akimi lang, akimi lang pen sitame nelitum aphan lapuson aphrang nangkejapon. Akimi lapuson kachetheklong nelitum sitame, ne sitame ning charong lo lapen ke hala nangkejapon atum aphan pusitame ning chethelo lapen ke akiro ta pilo. Tangte nangli kechengsi lang ma mate aphrang ta cheparjan dun-ik bom lo? Oh, cheparjan ni cheparjan lo seta journey lo lapen ke non pen abang ke jirthompo. Nangli lapuson cheparjan ning hang ke bihek pen ma mate non metu kethe ding ahut si matha voi voi lo ne? Ne abang ke cheparjan ning hang abang ke bihek pensi ning hang. Seta bihek pen ning hang ta hang lo. Anpar ke non abang ke producer, director, kadokave ta kacherap dun atum an sitame aphan sitame nangkanghon ponlo lapen ke aphrang nangjapon lo. Lapen ke alangtum sitame ning ingthir jel pensi klem dam lo. Sai ta chun pon bom lo. Masi mesen lo, ning chethelo, ning choro lo, lapen ke ladak kacherap dun atum an sitame pini arni sitame, ne pini pen ke non alun pen ke jirthompo sitame thangnat ating no sitame theklongle, ating ke kacherap sitame mesen, lapen ke keklem kedam sitame mesen, thangnat kasiksak ta ave, lapen ke akejino ta kedam ta mesen, lapen channel ta tang pen mathalo, pulo tangte non abang ke, kepon pon sama se, channel sitame pathe pon bompo lasi kelang dun atum aphan sitame choningri lo, YouTube amen ke Rubini YouTube channel, subscribe, like, comment, share aphan sitame choningri lo. Athe ili Karbi angbong lo ke Karbi an andet lo, akape kum chelang le lo. Lasi chokche lele do, tapi kaningje apon mate kachepakeng ponsi kenangsot lapen ke chepakeng pon sarai ko pusi ning chethelo kelang arat atum. Nangli men chethanji ma? Kardom, neli men Thari Jason Singnar. Nangli pini album along cheparjan dun ko-an ning arong? Neli ning arongpik, neli la non nang, neli first kechengsi lang labangso album cheparjan dun ke. Lasi ning arongpik, nanglitum aphan ansi labangso YouTube, Rupini, labangso YouTube channel lake Rupini YouTube channel ko, lasi kelang arat atum sitame ansi support ji aphansi pachini lo, mate choningri lo. Chelong kopuan, sompalong kanangne, duraver nang kaike. Nang pen ne kachinghon. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.